Бойза хир 1846-чу шарахь Гунибера цӀа веача, кхалха гоьна юкъара а ваьлла. И чохь лечкъина Ӏийна хьех йолче вахара Бейнара Камилца, Зурабца, жимачу Мехьдица. Вайца вега. ХӀара Байхаджиев Зураб ву, Ӏовжуьйтара вахархо ву. ТӀаккха жима къонах мила ву? ХӀара Зураб кӀант Мехьди ву. Мехьди. ТӀаккха Бойзахара мила хилла хаьий хьуна Беной? Некъ юккъе баьлча, сайна хаийтича, кху хьаннаш чу шолгӀачу тӀамехь кеманаш тӀера лепестковый минаш кхийсиний, со жимма дахко а велира. Цхьа дика кхин сингаттам а ца хуьлуш, дӀасадахар нисделира тхан. Байнаша, акхароша и минаш лелхийтина бохура Камила. Камил, кхин гена даха дезий вай? ТӀаккха ишколехь Бено Бойзахара мила ву ца олуш? ХӀинца вай хьалха лаьтташ волу Камила, цунна уллехь волу Зураба, тӀаккха иштта хӀара жима къонах Мехди ву тхоьца. ХӀокху метте цхьана хенахь Беной Бойзахара Ӏедал лечкъина Ӏийна хьеха тӀевалийна сарахьа, ден реза а хилла, тӀаккха цуьнах лаьцна хӀума гулдеш волу дела, Бена веанчара лууш вара со метте. И Гунибера шен накъосташций дийна араваьлларг 30 ву олуш ду, 28 иштта лоьмакӀарца кхаьчча, хӀокху хьехана гена йоццуш ю дехьа Беной Бойзахара Ӏийна меттиг. ТӀаккха хӀокху цуьнан Ӏар ша Ӏаш хилла и муха хӀокху нисвелла, цунах лацара. ХӀинца суна дуьйцу хезнарг иза, дӀо Гунибера и цӀенал тарбаханчарна, цӀа а веанчарна, и цӀахь тӀаьхьара накъостий мелла а зимбелла бисина хилла, дӀабевлла хилла. ХӀорш шен тӀаккха и иштта цӀа а веана, кӀелхьара ваьлча, и Ӏедало ца вуьтуш, хьийзош лелош хилла Бойзахара. Бойзахара ваьхна меттиг хӀинца иштта дахьаш вайн йоцуш, ницкъ ша чохь Ӏийначу хьехана нисса дахьаш шен цӀийнан тӀехь гангуш. Хьайбе йоза ма ду, хьайбе. ХӀинца цига дӀа гена яц и Ӏийна меттиг, Ӏаш хилла меттиг. Бойзахара цига чохь Ӏар хӀун ду хьуна аьлча, хӀун ду хьуна боху аьлча, дӀанехьа хьаша тӀе шен лаца бохуш нах хилча хенахь, церан иштта кара ца ваха гӀерташ, иштта шен зама хӀокху чохь йоккхуш хилла цо. Тахана хӀинца хӀара зама, и шен зама яьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀара дуккха а дуьхьа нах тӀе а оьхуш, наха шайн тӀеш язйеш, иштта терахьаш а дохкуш, лаьттина меттиг ю хӀара. ХӀинца хӀокху тӀехь хӀун ду, тӀехь ду хьуна, Ӏаьрбийн маттахь яздина йозанаш а ду, массо а меттехь шен хӀора стага а виъначо шен тӀе хӀокху бухахь вуьтуш, иштта яздина. Бойзахара цуьнан зама, цуьнан дахар а къиза а хилла, хала а хилла. ХӀунда хилла? Даиман тӀемашкахь ваьлла, велла ву иза. ТӀом шен хӀокху метте чу веачхьана дуьйна а, дуьхьал цунна тӀаьхьаваьллачун цунах дӀа ца хеташ, дуьхьал шен маршонна, халкъ шен машаре кхойкхуш, маршо езаш, маршо хила лууш ваьхна а ву. И ша Бено а хилла, вай халкъан турпалхо а ву, цунах лаьцна алархьама, дийцархьама, хӀокху ван лууш вара со. Шуна Дела реза хила. ХӀинца со ойла еш хьахь, вай могуш а ду, паргӀат а ду, мел хала даьхки вай хӀокху шарахь. Хьайх, цхьа ког, цхьа куьг, цхьа бӀаьрг боцуш. ТӀаккха аса Бойзахарца мел хала вахьа ягга цо. Мел гайна некъ беш хала хьан даьхки вокху. Ирхонаш, тӀаккха яккхий чоьхьенаш, Ӏин, ша хӀара меттиг, хала меттиг ю хӀара. Иштта шен са дадийна лелла Бено Бойзахара.